Pues acabo de subir el vídeo este de Lassie y lo estaba aquí viendo y resulta que se escucha a Oro de fondo. O sea, mirad, o bueno, veamos. Es de los... Yo aquí digo, Oro es de los perros que más quería. Y ahora el perro que tengo pequeño, que estaba aquí, ladra a una gallina. Y de repente se escucha el rugido que hacía Oro, porque Oro hacía el típico rugido que así que parecía un león. Acabo de quedar aquí un poco flipando, ¿no? A ver si yo creo que se escucha muy bien, ¿no? Mirad. De los que más quiero. Los quiero a todos por igual, pero Oro fue especial porque es un ser de luz. Y se fue, no sería especial porque es un ser de luz. Y se fue, Hostia, de luz. eso, tío. Y se fue igual, pero Oro fue especial porque es un ser de luz. Y se oye de fondo, ¿no? Como el rugido, ¿no? Yo aquí ahora mismo no tengo ningún perro que haga esos rugidos. Ese rugido era de Oro. Yo creo que... En fin, yo creo que está todo dicho. Estoy hablando de Oro. De repente el perro ladra a una gallina y la reacción típica que tenía Oro era cuando... No es que iba a atacar, él nunca era un perro completamente noble, pero tenía eso... Cuando estaba durmiendo, le asustaban una gallina o algo que pasaba corriendo, él hacía eso, ¿no? Él como, ¿qué pasa aquí, no? Y le salía la roncada esa. Y es que está sonando aquí, está sonando. Y se fue. Esto encima es que suena de que está ahí. O sea, ni siquiera suena a tercera dimensión el sonido, es que ni siquiera suena que esté. Increíble. Los quiero a todos por igual, pero Oro fue especial porque es un ser de luz. Y se fue, no se tenía que haber ido, ¿no? Le iba a contar. Pues nada más que decir.